Mulai ate madi tuhata, mulai ate manang dihita saluhutna, sayang giap matutu akan atapa pungon gabe marbungaran harajaon ni debata di huriata.
Muliaten. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita saluhutna. Ada orang sudah mulai di acara parminggota dengan mahita martangiang nahohom di bagasa rohatta ganup marsada-sada martangiang mahita. Amin. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jacob, marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, edehon hamu maha muliao di guarna, mar mulia mahamu puji-pujianna, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungo marhite-hite guarmu, lehonom mudo na pinangido na sida, ale Tuhan pasaut mabaga-bagami, tangihon mapangiduan nami, lehon mana tau hanguluan nami, lehon madihami sa leleng dihasianganon parbinotoa dihasit tongami, dohot hanguluan sa leleng-leleng na, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Ini debata di minggu tasadarion imana tersurat di Matius bidu 24 ayat 20 sonoma didok disi. Tato potila debata nami na di Banua Gijang pargogo na suhatu dosan. Pardengga basa doho jala rodi sa leleng ni leleng na doa ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jok dohami mardosa maradopon ho. Jala say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata ngot Tuhan sesaan ni dosata. Satok kiddo tinggal honho alai papungu-pungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang. Marede. Hata akan na bulod doho na sokal akan na sobinotomi. Jala ahu manugiho mula akan na tarbuangi siya Juda dohot akan na tarbuangi siya Israel. Jala ahu pahoton na sida suang song. Karita silas ni rohakku hutai. Bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaon maradopon sa luhut bangso parbegu di tanoon.
dakon maha porsiaot tai songon nahinati dakon idong atas saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohot tanah. Ya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai sima ibana pai mamula sogo tu tanoon menghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesai na madok. Mula mangulu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabe gema ede puji-pujian na sinuarahoni ama huria. Kamis 26 Mei 10, sesi paduahon pukul 10, jala sesi patoluhon pukul 15 WIB. Opat, kelompok sektor dohot namangi sikor, tuari Kamis 26 Mei 2002 NHKBP dohot remaja. 5, kelompok sektor dohot namangi sikor, parmingguan 20 dohotisa. 7, titing marbagas, titing parjolo, naing manjalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, patar okto Roberto Lumban Tobing SH, anak nihalak amata, manahan Lumban Tobing, RT Tolu RW Pitu Cisalak Pasar, Kecamatan Cimanggis Depok, Huria HKBP Cimanggis Juni 2022 masuk pukul 8 WIB. 8, pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Mei 2022. Tuakana sopa sahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahato saganuk bulan tuhria marhite parhalado sektor tabe. Jala khusus tu daftar naung pasahaton iuran diakoni sosial boi mata bereng di majalah dinding di pintu masuk gereja. Sia papungu amplop diakoni sosial. Di hari Minggu sadarion papungu pelean amplop di dohita tapasahat ma di bagasan lasni roha. 10 sada halado ni huriata dalan laho pahebakon parhepengon ni pembangunan ni huria nunga saut ta depositohon di Bank Mandiri godangna 100 juta rupiah. Tapatupa di tanggal 26 Juni 2022. Ujian tulis tanggal 12 Juni 2022, ujian lisan rap dohot natoras tanggal 15 Juni 2022, retreat par guru malua tanggal 22 sahatu tanggal 24 Mei 2022. 10 tolu, kegiatan pesta pembangunan ni huria. Kegiatan pesta pembangunan ni ima penampilan sian ina Kamis di pukul 7.30, dohot ina Deborah di pukul 10. 10.4,
torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 Mei 2022 godangna 720 hal plonom sahat 22 Mei 2000 di Podatolu ayat 10 di tangan nasia mundo gajang ni umur jala dihabirang nado walu keuangan gereja huria 14.182.000 rupiah pembangunan 550.000 rupiah pusat saja juta 200.000 rupiah molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi puji-pujian nasi nuarahon ni ama Jericho. Maredde mahita huhut papungupelean sada atu huria doho sada betu pembangunan.
palamoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholohon di tongat-tongat. Mulai 3 tahun 6 bulan lelengna. Dungi diulahi ma martangiang, jala di lehon langitima udan. Dungi di patubuhon tanoima. Peparan ni nababanon mangulahon setiap tahun mulai tahun 1955. Alahya iba diudang sahali manguluhon pertanyaan so naburu nababannya noma. Opung peparan na terdampak. Jala dihilalakan na tua-tua ni tahun 1955 sahatu sonari ido na diulahon kelompok marga nababani. Akamanginang hampir sarupa tu si ciri ni pertangyangan marga nababani dohot si ciri ni boasa adong di huriatta aliran-aliran Protestan na ditorun ni naungan UEM United Evangelism boasa adong di tahun liturgi di baisa da minggu rogate Marsiala doi di tahun 470 Bishop namargoar Bishop Mamertus mernida adong hamaolo dia do pisudi halak Kristen sadiki alam masa bencana alam yang dahsyat yang merusak seluruh dunia na Persea molo so mangulu doi bana di ngulu pertangyangan molo so di ruas ni huria kabipion maul do pe martangyang disu ido man naulo masa molo pertangyangan sektor olo pinarohahon asal jakwal ni pertanyaan sektor dijabui tugas luar ramatai asal pro HP tong mak martangi yang harus perjabun jadi dang siap pro tulu hali tulu iba ni mano pame biasanya nak tulu nga sayang kon iba do pe papat to palima ho pauna pun sapisia ima pasahato ditangyang tai taringo tu na martangyangon molo dihasomal hontot tu murad dus doi songon hita makata itu dong atai ai kan namar tangyang nama kata itu ita tutu hatai molo makata hita tu sasahalak jarang makata itu ibana ulo titik kilas ni roha titik hapor suhon titik hipas titik marsa asa martangi yang tutu hatai molo martangi yang proseu komai dohot maride psallo 2 tahun martudu-tudu do ketergantung boy ulah honota yeso mardongaton Tuhan alani ido unang mamartangya kita hola ditiki adong narikot dihita om ginoaran na doa ada udang di balik batu ternyata saya di pajono kibana tu Tuhani na adong do di bagasar rohana pangibya kahalak si partangya kita di sudi partikian doho di sudi namasa di tonga-tonga ni ngoluta ido na ni simpulhon ni reformator gereja Dr. Martin Luther ditikido ibana doa adalah nafas hidup orang percaya asa molo taduk molo ngaso ngulu ni sasahalak di partangyangon dusun na somarhosa namay akahalak na somarhosa naong etam doi mate maksud to jadi molo didok dohi tahun akahalak na porsia na mangulu di haporsyon na berarti dihanguluhon ido na martangyang diganup tiki do diganup na masa di tonga-tonga ni nguluna na paduahon martangyangi naing ma di bagasan serep ni roha di bagasan serep ni roha Justru kita yang berhutang kepada Tuhan setiap hari yang tidak mengikuti kehendaknya itu sebabnya Tuhan Yesus mengajarkan dalam doa Bapa kami berikanlah kami pada hari ini makanan yang kami yang secukupnya terus dilanjut dengan dan ampunilah kami akan kesalahan kami. Dung dipangido ibana si panganoni ditor dibain sepehot sesama dosa nami. Alania ala dirajumi manang siani naing ajaran na hita. Kita ini adalah orang-orang yang berhutang kepada Allah. Maka siapa kita yang menuntut Tuhan supaya Dia memberikan ini dan kita diajak pada hari ini. Berdoalah dengan rendah hati. Martangiang di bagasan serep ni roha diakui ibana, aku ini enggak layak meminta ini Tuhan, tapi olehmu engkau mulut ajahan akaning diturpuk tahi di ayat 10 pitu jolmado si Elia sabak cerita di pertangyangan ini
Di sada huria marsahi maruasna. Marsahi ruasnon, marsak maparhalado lawo madho. Lamma sahi di dongan namion. Tu dugugum laho pamaluponi innewana. Amin. Dung saya makawa namai innewan. Habe nakitang yang naibagasan. Tuhan haruna mati panguluho. Imana sendiri pedang proses ibana ditangyang nai. Seipado alay dang hapos ibana ahan natin nangyakon ni ibana. Jadi di nomor tuluon naing do hita tu molo martangiang pos rohat tadi tangyang tay. Ido bana disuruh hita martangiang di bagasan goar ni Tuhani. Ido nakaningan molo adong namar sahi di tonga-tonga muna ijo masih tua asa ditangyakon dungi di dapol pakai minyak. Jadi di son hati-hati hita dang dapol manang miyaki intina. Lihat do pihak kahahi pasu songonon toy ma mardami-dami hamu. Molo songon na hurang dengka perhala di maklum hamu. Molo songon na badal karwason ba sabar hamu ka manginang. Ate. Marsya jua-jua mapuang. Ate. Isi do amat tay hubo to ale. Ala do kurang na songon. Jadi nak kaning didok jo situ ai manangyakon dungi asa di dapol pakai minyak. Jadi sungi do kamon ternyata bu do madapol tongosan. Dangat cida poltongosan di sini masukna. Mak kita bas pakai minyak. Dangi intina tangyangi di bayi situai di bagasan goar ni Tuhan. Kita berdoa, kuasa doa itu bukan terletak di orangnya, bukan terletak di kata-kata yang dirangkainya, tapi terletak pada Tuhan Yesus Kristus. Kuasa doa di dalam Tuhan Yesus Kristus itu sendiri. Ido bena jujut hita martangiang saya tadok di ujung ni tangyang tai di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Iko baino dia mang padita malo martangiang dohono mak boy ikon boy dang mantra. Jadi molo dang idok ko molo dang tadok tangyang Tuhan pasu-pasu matokokon ala yang ngene sapiki lo mamaupi. Aidang di hobar be itu lo menirohani Tuhan Yesus Kristus. Maka setiap kita berdoa dalam nama anakmu Tuhan Yesus Kristus, maka semua permintaan dan permohonan kita ini kita selaraskan dengan kehendak Tuhan Yesus Kristus. Ai didok Tuhan Yesus do anak manang dia na pinang idohamu di bagasan guarhu Kristus. Sebab kuasa doa terletak di dalam diri Yesus Kristus itu sendiri. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema ali Tuhan. Hatam nong marsaringar di parsoran nami di minggu sadarion. Tutu anggona martang yang on ali Tuhan nung apala jujut hu ulahok kami. Jalamulo peadong do pesyak kami ondang apala makanguluhon partangyangon di ngulu nami ganup marsada-sada doho di tonga-tonga ni rumah tangga nami. Asima roham Tuhan. Marhite hatam na kutangi ho kami di bagasan minggon terjauh mahami sudi ruas ni huriam asa marsitutu tutu hami Tuhan laho manangyakon sudi akan nahu ulah hami tapi hami maringanan di sudi partikian doho di sudi situasi naing matotong martangia kami pasahaton parsorion ningulu nami tu adupamu asa homa ale Tuhan na manguluhok kami ganupari ganup lakkanami ali Tuhan huha porsyai hamido tung margugu doho lahu pasauton nasa pangiduan nami naho bartulomo ni roham alani i di bagasan serep ni roha hami naing rotu adupam ay jojo do hami ali Tuhan mangarsahi ho marhiti akka pangalaho nami naso ho bartulomo ni rohami alani marpamuati maho Tuhan disudia kadusa pangalaw sion nami i asa patama mahami gabe habauran ni pasu-pasum di ngulu nami ganup marsada-sada Tuhan pasau ma akka baga-bagami di ngulu nami di ngulu ni keluarga nami di ngulu ni masyamu Yesus Kristus.
tatangnya kom mapeliata martangyang mahita. Ale de bata amanamina di banua gijang, ho tama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Kasan Tuhan Yesus Kristus, na adong nuaing di bagas coroon dohon namat dohoti ibadah secara live streaming sian bagas Taganub. Hami parhalado namar hobas di kebaktian pukul 10 pasahaton tu hita saluhuna, selamat hari Minggu ma di hita saluhuna, tuhatama nama masu-masu, shalom, horas ma di hita.